Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Selamat hari Minggu Madihita Salutna. Andorang sotapuka parminggota martangiang nahom mahita di bagasan rohatabe. Amin.
Marede mahita tapujima tuhata siam bukuende nomor 520 sia ayat 2 dohot ayat 4. Mari hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, natumo palangit, dohot tanoon. Amen. Debata doha purasata, dohot hagogota, pangurupi situtu di hagogotan, akan amakonai tuhita. Dibaheni dang mabiar hita, nang pe balik tanoon, jala lalo-lalo aka dolok, laho marongrong tu tonga-tonga ni laut. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata pargogo na satu dosan, amanami na di bandua gijang. Di pabotohon hodo tuaka paroha na sian purbai marhite-hite bintang nang tubuh anakmu nasasadai. Sondangi marohanami asahu tandahami haporseo na sitongi marhite-hite ibana. Asa tarbahen dohot hami mamereng hamuliaon sogut marhite-hite anak halongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapati ni debata di minggu kedua Dung Epifanias,
imas yan patik patoluhon dohot lapatanda. Dang jadi dohonon guarni debata iyang goso ture dalanda ayahona hum nada sogot aka namar sineang di guarna. Dia do lapatani oddo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang maruja-rujaron arwa mana mangarsi mari hite-hite goarni debata. Aidi nata sosak dohot di tangiang, dohot puji-pujian do si dohonon goarni debata. Atong rap magidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulau naung barto patikmi. Amin. Tata potima dosata nagodangi martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami dan di bandua gijang. Hodo napatupahon hasesani dosa dihami halak nadangolon mari ite anak haolongan ni roham. Seasi maroham diami akan mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami. Leon matuhami tondi nabadiai asa unang ganggu rohanami diasi ni roham alai asa hot rohanami marha porseaon lahom manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa upasat hami diri nami tuho gabe pelean namangolu jala nabadia mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga taringot tu hasisan ni dosata. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan neluja jalan nasorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu maaguaku tuhamu, goruhon hamu masyanau, aina lambot doau, jalan naserep maroha, asa dapotan hasonangan tondi muna. Ai lambot doa agaku, jalan yang dodohot nah parpasaun. Asangapon madidebata na digijang. Turpuk epistel di mingguta sadarion, iman atas surat di sada Korint bindu 12 ayat sada ro di ayat 12 mergati sori maita manjasa. Alai dipangido rohaku ale akadongan, naing matorang botamuna taringo tu aka partondion. Dibaheni hupaboton matuhamu, dang tarbain halak nama katai marhite-hite tondi ni parbadia, tondi ni debata mamurai Yesus. Jala holan marhite-hite tondi parbadia do targoar Yesus Tuhan. Ragam do parasilo kami alai sada do tondi. Ragam do ulaon alai sada do Tuhan. Alai lau manupak dos di basahon, jala di patari dahon tondi i tuganup. Alai do marhite-hite tondi i hata habisuhon. Alai nasadaan hata padinotoan marhite-hite tondi nasasadai. Tuna asing muse haporseon di bagasan tondi nasasadai. Tuna asing huaso pamalumon di bagasan tondi nasasadai. Tubuh patupahon malamaman, tuna asing panulirahon, tuna asing namanadra ragam ni tondi, tuna asing muse makatahon di hata haleban, tuna asing pajojorhon parhataan. Alai saluhut nai di patupa tondi nasasadai. Ai asing-asing pe disagihon tunaganup guru lomoni rohana. Upamana ibu do dagingi alai torop do anggur ruasna, jala ruasna toropi menjadihon daging nasasadai, tongoni do Kristus. Ima sahatna, martua doaka natumangion hata ni dibata, jala no pepsa. Amen.
tindakon maha porseotai, songon na hinatindakon idongata saha porseon, disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na satu dosan, nato mapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean santondi perbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, natu mau nabernit, di pahuma ni silatus, namate tarpajan do ibana di hau pinar silang, natua tu banotoru dun ditanom, namula mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahudu di siamun di bat, amanai parguguna satu dosani, disima ibana paima mulak sogo tanon, mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi perbadia, jala adon sada huria nabadia, huria hatopan ela Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tain namandok, mulak mangulu sogut daging ni halak nang mate, dohot di hangluan nasora suda. Amin. Shalom, horas madihita. Tikting di Huriata, HKBP Rawamangun, Minggu hari 16 Januari 2022. Parmingguan di Huriata, HKBP Rawamangun. Parmingguan sadarion Minggu hari 16 Januari 2022 di Patupa pukul 6 pagi, 10 pagi, 10 tolu siang, 16:30 sore, dohot pukul 10 sia malam, dohot hatut tuon. Sada. Daya tapung ni gereja, Holan 450 halak di Ganduk Parmingguan. 2. Ruas nanaing marminggu, nunga manjalo vaksin paduahon. Tolu, adorang so masuk tu gereja, jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. 4. Dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude parmingguani di Patupa marhite tatap muka dohot live streaming. Pertanggiangan bona tahun parhalado partohonan dohot keluarga. Selasa hari 10 Januari 2022 pukul 10.07 WIB atau 5 sore maringanan di gereja Patupaon di Nihuriata do pertanggiangan bona tahun parhalado partohonan HKBP Rawamangun rap dohot keluarga. Sude parhalado dohot keluarga asariyama mandohoti bona tahun jala tepat waktu. Ruas namonding. Nah di hari Kamis hari 10 Januari 2022 nunga jumulo monding sahalak ina ruas ni Huriata Ros Nalina Buru Sitopul umur 78 tahun. Dinanding ni amata toga mangolui siahan nahinan. Alamat Jalan Kelurahan Sada nomor 2 Kaving Walu Sia Duren Sawit Jakarta Timur. Wik Duren Sawit. Kemudian hari Sabtu hari 15 Januari 2022 di TPU Pondok Kelapa. Tuatama nama ngalehon pangapulion dohot gogo di keluarga na Marsitanoni. Tambahan namar sahid Sintua TAR Sitorus Wik Rawasari Cempaka Putih dirawat di Rumah Sakit Pertamina Jaya Cempaka Putih. Nyonya Purba Boru Sitomorang Wik Cipinang dirawat Rumah Sakit Premier Jatinegara. Pelian dot akka udut ni buat tajahama di harotas tikting nong ni pinarade ni Huriata
Di pasu-pasu di batama akka barita masa dohot ulaun akka sipatu pauta bahen sangap di guarna. Songonima tikting duriato samigon. Horasma. Martangiang mahita, damini di batana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Damang dainang nani haholongan di bagasa Yesus Kristus. Pajupak kita muse di joroni Tuhanon, laho marsaulihon hatani debata nasahat hobar tual manak ni huriata di totopon minggu paduahon dung Epifanias, imana tarsurat di pesalmen 30 onom, mamuka sian ayat onom sahatu 10 sada hujaha madihita. Tolhas rodi langit do akka asini roham ale Jahoba, tolhas rodi akka obu do hasitongammu, sobokon akka dolok ni debatado hatigoranmu, doson aek nasumar do akka panguhummu, di parmudu hodo jolma dohot pinahan ale Jahoba, tungna arga situtudo asini roham ale debata, jadi marhaporusan di parlinggoman ni habong mudo akka anak ni jolma. Dihamahapon nasida do tabo-tabo di bagasmu, jala dipainupon hodo tunasida sian batang aek ni akka hahisianomu edanmu, ai di lambung mido mual hangoluan, di bagasan hati romi huida hami hatiuron, sai panene ma asini roham tuaka na tumaddaho, jala hati goranmu tu akka naujur marroha, di sido sahatna. Pesalmen 30 onom,
ayat sada sahatu ayat 10 nomon sasitongna sada bagian nasoboi terpisah alani di bagian paduahon di ayat onom sahatu ayat 10 onom alai jamitata di bagasa tikyon ayat onom sahatu 10 sadahon songon sada panidangion kesaksian ni parpesalmen dohonotama si Daud taringot tu namasa di bagasan ngoluna dohot namasa di humaliangsa. Amang inang nahuhaolongi di bagasa Yesus Kristus baru dape hita sipul patupahon acara tahun baru, patupahon acara keluarga di tonga-tonga di bagasta jala di bagasan bonataon di acara pukul 00 sai godang do di si panidangion sejarah yang kita paparkan boha debata madongani pardalanan ningoluta ubahen naboi hita tolhastu tahun nai barwon godang kesaksian godang namasa di bagasan perngoluan nang dipatupa debata di bagasan ngoluta tarida mai molo madok hata ama manang bapak manang sahalak ina di parpungani kesaksian dalam hidup atau sejarah dalam hidup di patorang bohado debata marmudu-mudu ngoluna di bagasan parngoluanna di patol hasmai tuaka sudut nau poso tarlumobi tuaka dak danak totu sipata sian sejarahi godang tubuh hapor syaon sian sejarahi tubuh ma pamujion di tonga-tonga ni sahalak keluarga manang ama. Banyak dari cerita sejarah itu menimbulkan iman kepada Tuhan dan menimbulkan pujian kepada Tuhan. Ainunga diramoti debata ibana di bagasan sataun nasalpui. Totu amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Taida do di tonga-tonga ni bagasta atau keluarga kita masing-masing boha sahalak ama patorakon boha debata laho paborhaton akayanakonna na laho marsikola tutu sipata danak hurang di parohaho dape belum mengerti belum mengimani bagaimana seorang orang tua laho paborhato danak tuaka parsikolaan holan mangasahon tangiang doho gogo ni debata ido di podahon nasida. Didok, anggo hami na jolo da amang. Kalau kami dulunya molobor hatami tu sikola merdala dohami. Swadong uang sangu uang katung. Holan pos ni roha do. Holan nia do ro. Holan nia do adong di rohanami. Lau borhat parsikola. Begitu orang tua menceritakan. Alai terkadang anak-anak. Sipata hurang maparohahon mengimani. Alai dianggona tua-tua nang manapu. Nang manggotil akka parbueni tangyangna. Nang manggotil akka pakirimon ni rohana. Salilingon ima nagabe kesaksian hidupna nasoboi. Halupahononna di bagasan ngoluna. Kodang do namalum parsahiton di tahun 2020 sada. Godang do malua sian hamatean. Jalahita pe pikirata rohata di tahun 2022 on. Moladong pe sejarah naboi tapayutihu di tahun 2020 on. Jika ada sejarah cerita di tahun 2020 on. Patubuhon hapor syot tamai tu debata. Gabi patubuhon panidangion taringot tu debata. Amang inang ido napinatol hasni parpesalmen Raja Daud diturpukon. Molo marnida hita amang inang di hamenehota. Ketika kita berpikir, ketika kita kecil, dakea pola dohonom marsa kita, marsa sadari. Molo dihumina tua-tua tape hita, molo tumatangis pe hita, dung sipul tumatangis ti pitor mulak domu serohata, dangadong biarta. Manang tu dia pehita lau tabereng ma akada dana tai amang inang molo tabua dana tai manang tu dia penasida lau hira swadong do habiaran na manangaha
Jala tabayak ko majolo songo danak nama godang di huta au uju adong hajatan dohono ma 17-an di tiap kota, kecamatan, kabupaten sude jol mai meribur songoni jala akada danaki sering mago ala nasida tu dia pelomo rohana mereka kemana suka terserah pokoknya lawau mangiahi jala gudang buah-buah anak yang hilang ala swadong di rohana sida nama bahem mabiar nasida. Mereka tidak percaya, mereka tidak menganggap ada sesuatu yang mencelakai mereka sehingga mereka bebas pergi kemana, pergi entah sesuka hati mereka. Alai lam tabbama rohatta, lam tabbama umurta, tabotoma bah tahe, dung martabba umurta, dung martabba rohatta, namian dohape hita, rap dohot halak panggete-gete. Namia dohita hape rap dolok halak pardosa. Namian dohita rap dolok halak na songon babiat na laho manorohita. Amang inang imana di patuduhon dia sada sahat tuayak 5. Taringo tu ulau ni halak jahat. Kita tinggal bersama-sama dengan orang-orang yang jahat. Panggete-gete nasoma kalau mohon debata. Didok dison dangadong bema biar nasida marnida debata. Di antara kita yang datang di sini atau di antara jemaat yang tinggal di rumah atau manusia nunga godang be nasoma biar marnida debata. Minggu lewat minggu nasoheamar minggu on. Nunga godang behita siar ruas ni huria hala Kristen nasohea manopot joro ni debata baik live streaming ataupun datang ke gereja ini 1 tahun 2 tahun. Jadi molo di huta amang inang somal do molo nunga 3 tahun 4 tahun dang digarar peliat tahun na termasuk suku do situon. Boha ta anggar ruas ni huria ta dapeon. Molo soruas ni huriata asata coret. Ay so hiay garar pial tahun na ina do. Molo matian nonon. Huria ni HKBP mon. Alay molo adong na masa di huria. Tau ku tahun. Dakya tarida ruas ni HKBP on. HP molo matian nonon ni. Padita ni HKBP manguburon. Itu kenyataan amang inang. Dan mungkin juga ada itu jemaat Rawamangun yang mungkin namolo tabereng do godang ni ruas ni HKBP Rawamangun 2.600 kakak merhali-hali hita taringo tu parmingguo tabereng tikting memang nunga lam somabiar nunga mia kita dia kajolma naso adong bebiarna mida debata nahata haruar sipanganna sai holan hata negatif yang selalu berpikiran negatif. Nah hajahato di pikiran rohana, di bagasa rohana, say arian Maria manang borngin, say hajahato terus dipikiri. Amang inang, anggohita na normal, kalau kita manusia-manusia, anak-anak Tuhan, normalnya adalah bangun tidur, berdoa. Ketika kita berdoa, kita memikirkan pikiran yang positif, memikirkan apa yang kita kerjakan hari ini, mulai daripada bangun sampai dengan malam. Alai say adong do amang inang. Na di bagasan podomanna say naroa do ditahi jalan alaho ulahononna di bagasan parnguluanna. Itu adalah manusia yang memang pikirannya, hatinya, semuanya sudah dipenuhi dengan dosa dan iblis. Tabayakum majo. Molo di bagasan podoman na pe ibana, di bagasan rohana, say najat, say naroa dipikiri, dang binoto bion. Ay sidaka kita, nadinggad do tapikiri, nadinggad do tasakapi, say jot do sibolis, say jot do sibolis ro na laho manggoda hita, si pata naroa tasingkir hodoi, si pata masama sipata dihita tantangan ujiat tuaka parkarejo.
Taringot tu hepeng sipata diuji dohita, tangyang tatu debata, bahem maau Tuhan haposan, alai rodo sipata sibolis, menggugai rohanang pikirata, buat mahepengi, oti pe buat, bereng yanak komi, minum susu dape, bereng yanak komi, kuliah dope, bereng yanak komi marsahi, buat mahepengi, oti pedang adong mabotoi. Kita berniat yang baik saja, terkadang iblis menggodai kita, apalagi molo nunga narwa tapi kiri amang inang. Alani amang inang boido terubah paradigma berpikir kita, berbuat kita, berbicara kita, asa halak na unggul hita songon Raja Dabiton. Dia unggul dalam menyaksikan kebaikan Tuhan dalam hidupnya. Taida ma di bagasa turpukon. Amang inang na waholongi di bagasa Yesus Kristus. Yanggo debatatai para siroha nama noktong. Para siroha nama noktong. Adong dohi tarison na tilahaon. Adong dohi tarison na tading maetek. Na sopola manada amongna. Na sopola manada inongna. Godang sukus-sukun, godang naboy gabe pertanyaan molo masa tuhita songoni amang inang. Apalagi molo mangapuli hitate, molo masa tilahaon manang masa ditadikon ianak amatai, ditadikon inatai menek-menek dape dohonot tama isema nalahu parmudu-mudu akadak danakon. Heado muncul di video di Facebookku adong panti asuhan patuduhon gobaran ni akadak danak nama rumur ia dohono ma poso-poso dape mungkin baru lahir sahatu sada tahun marjejer di bahe di Facebookon danak na modom di rusbang di bayangan di tempat tiduri modom songoni padodot akadak danaki molo ni parrohahon manetek ilu isedo haduan nalaho parmudu-mudu dak danakon. Isedo haduan na mangalehon mangan nasida. Isedo na haduan nagabe ama nagabe ina di bagasan ngolu nasida. Boy jupang doi di bagasan ngolutta ngoluku amang inang. Isedo nagabe dongaku. Siapa menjadi temanku? Masa doi dihita. Adong do panti asuhan di Huriata, panti asuhan Elim. Taida di si akadak dana naswadong amana naswadong inana magodang nasida balga nasida di pagodang-godang debata di pagodang-godang Tuhani nasotaboto songo dia dalam mi Tuhani nalaho mangurupi nasida. Kita pe amang inang nasoheata pikiri nasoheata rimangi di bagasan parnguluata nunga godang naung di patupa nunga godang nang diurupi debata hita di bagasan ngoluta nasipatado hurang tarisik roha pikiran nang ngoluta sadiri ubah sipata hura kita madok mau lihat itu debata sudah banyak sebenarnya tangan pertolongan Tuhan nalaho mangurupi hita di pardalanan ngoluta sipata lupa hita Ola boy hita tujoroon hola nalani pangurupion di batado ya manginang. Taingok dope na gempa tahe na dipigari na salpu apalagi akan nakarejo mungkin di tingkat tinggi nang binoto bisongo dia biar nate amanginang au memang dah kurasahon ya lah kebetulan mardala na dak kuboto. Sude akan kebetulan na di lantai di tingkat merasa Omana tikiku, mungkin itu perasaannya, gempa yang mengguncang beberapa hari yang lalu. Siani taida, nang godang do, nang dipatongot Tuhan kapetuau. Sudah banyak rupanya yang telah Allah lakukan kepadaku. Alani ikon hati dakonokku, do, debata nama dongani au di bagasan barnguluaku. Amang inang nahinaholongan di bagasa Yesus Kristus.
Adong do bukwede ni huriata HKBP di bukwede 214 nama dok sonang di lambung Yesus. Sonang di lambung ni debata. Itu adalah kebahagiaan bagi kita orang beriman. Tabereng ma tudoson sada manuk na adong ianakonna molo ro udan manisio ma akamanukon tuhabong ni idungna jala molo ro lali jala biasana molo ro lali kulis torina do sudi molo hiadi hita molo mangula hita molo adok kita mamiaro akamanuk molo tabereng akamanuk tanasi molo makuling lali tor sip do sudi akamanuk jala mangudihon akka anakonna asa parjolo nyan ibana molo pe ikorro lali na laho menerkam ibana asa unang mate akka yanakonon songonima pakokop ni debata di bagasan ngulutta. Begitulah pengorbanan Tuhan kepada kita, nasona kita di labung ni Yesus. Na aman kita di labung ni Yesus, na swadong na hurang tahilala molo di labung ni Yesus kita. Amang inang na huhaholongi. Rasa nyaman yang kita rasakan ketika kita bersama-sama dengan Tuhan itu jauh melebihi kenyamanan daripada yang diberikan dunia ini. Tentu kudang do hita sianon naso sai dape ulonna. Godang dope nasitaon naso malung dape sahitna. Godang dope hitaon naso boi dape sasitong na rotu garijon alai ala diboto debatado nama bahe sonang au hola dilabung ni debatado sonang au ubahe tarbahe nau rotu joroni debataon holan ala ni ido. Mulakan no kita tentu gogonai baru madapota sia debata. Mulakan no kita si joroon lamar gogo mahita mangadopi namasa di tonga-tongata itu adalah iman kita. Allah halak namar gogo orang-orang yang kuat itu sebenarnya bukan karena nasoro aka parsorion aka sahi tu ibana alai nasai toktong do ibana makirim di padonganion ni debata tu ibana. Sipata amang inang contoh molo songoniba padita olo do pikiran mengatakan kalau kita berkhotbah 2 kali capek katanya. Olo disipata capek kali berkhotbah pagi jam 8 dan siang jam 10 capek kali. Itu memang sesuai dengan pikiran kita. Alai molo mangasahon debatado sasitongna tangaboi do honota songoni na kamu amang inang. Godang naboi tamasa na taadopi di bagasa parnguluata alai molo debatado dongata saluhutna nunga margogo hita. Amin. Martangiang mahita. Jehovah debata amanami di bagasan Yesus Kristus. Pinuji pinasangap maho na mangalehon hatam tuhami di minggu paduahon dung Epifanias. Debata para siroha nama noktong, na sumarihon, nama kaholongi, ngulunami. Alani Tuhan, nungapatarbe holongmu Tuhami. Unang manian bobomosan, lomos sahami. Ahape namasa di tonga-tonga ngulunami. Molohodo dongan nami. Tahu dohami Tuhan, padau masya kami padilean, alai patubuhom madihami pakirimon nama ngolu, taringot tu ulaun, taringot tu sahid, taringot tu parumatanggaon, taringot tu akayanakon, ay huboto hami do Tuhan, sude hami napungu di son, doho na di jabu, say jupang do di hami akka, si pikiran, nama bahe si patarohanami madau siako alai sonang di labung Yesus
sonang dilabung di nebata, ima hamiot Tuhan. Tuhan Jehovah debata, utangnya ko kami, akka ulaun pakobasion di tonga-tonga ni huriam, di bagasan samingguon. Homa madongani akka parhalado nang ruas ni huriam, dinalaho patupahon saluhut nai. Lehon gogo, lehon habisuhon dohot parbinotoan. Tarlumobi ima diulaun sermon sekaligus acara rap dohot keluarga parhalado. Homa madongani akka parhalado nang dohot keluarga asaboi mardala dengan ulauni. Nang dinang jumolo marujungolu sahalak ina sia tonga-tongani ruasmu nang sia tonga-tongani keluarga. Apulima keluarga i Tuhan, sai patong matunasida akasilas ni roha patubu ma haporsion nasida nang rap dohot hodo na tua-tua na hinaholongan ni roha nasida. Tuhan Jehovah debata amanami, hutangnya ko kami do akaruas ni huriam nama sahid. Amang situatar sitorus, nyonya purba boru situ morang, nyonya sianipar boru si hombing, regina tumanggor, nyonya huta barat boru si majutak, Johannes Leonatan Aritonang, situa M Lumbantoruan, Kornel Parheheon Siregar, dohot napeak di Jabuna, dohot napeak di rumah sakit naso hubotohami Tuhan, alani situasi dohot keadaan. Hubotohami Tuhan, hodo pamalum nasumurung, apehoma tangammu tunasida, but manasa sahid, sian pamatang nasida, asa umira dihilala, tarlumobi boy nasida mulak tujabu jala marsaor di tonga-tonga ni joromon songon na somal. Na kami pe Tuhan na pungod di son kodang do sahid di tonga-tonga ni ngolunami di pamatang nami na sohubotohami pola pahatuson Tuhan hubotohami homa pamalupok kami Tuhan, asa anggiat Tuhan, boy hami Tuhan, Maria ia mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Tuhan Jehovah debata, ramoti maruas ni huriam dinamangula, dinamarhobas diaka ulaun nasida siganupari, dalan nasida mai majalo pasu-pasu siako, lehon gogo tuaka nagale, homa toktong nama jou akan nama dau-dau sia tonga-tonga ni huriamon, asa anggiat mulak nasida tu huriam, mulak nasida tu Yesus Kristus. Mauliate madiho Tuhan, di bagasan Kristus Yesus martangia kami todopamu. Amin. Mari dehita hut papungu pelian.
Tatangya koma peliata tu adopan di debata. Ale debata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggad doho na saulibasa na mauliutus. Hupasata mi masian na nilehomi tu hami pelian nami tu ho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalah ramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajomu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehol-lehomi tu hami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami nadi banua gijang, sai pinarbadia ma goarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di banua tongosong nadi banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disondakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasor homma damena tutondim. Atas nama Parhalado dan seluruh dohok sude namar hobas di minggu pukul 10 pasahaton, selamat hari minggu madihita saluhutna. Horas madihita.